LC5. Alhaji Moses Kigongo obu abaire nabuganaho abakwatiire NRM ebendera omuri Sheema n'abo abesimbireho nka Independent okwetoroora disiturikiti ya Sheema yoona bajumiriire okukanya kwa Independent. Time will come when everyone will say let me keep my money, come as independent or I don't appear anywhere, come in general elections because there is nothing that guides us, there is nothing that stops us, so let everyone look for the money, do not waste it in NRM parties, what I want is to be a member of parliament and I get it. I see that as our biggest risk as NRM. And at parliamentary level, that discussion, you can see it around because we have failed to, to enforce party discipline. Kibiina tokubaasa kuba independent w'ekibiina eki ori member tikikabaho it defeats logic you can't be an independent member of a party of which you are a member tikirikubaasika biri warugamu nooba otakiri member. Alhaji Moses Kigongo aragiire abetsimbirwe nka ba independents okuruga omu karuuru ngu kandi ngu orayange N'obu yaakusinga akaruuru, tihaine eki arishakira abantu be okuruga omu gavumenti. Bw'otwegaana, naffe tujja kukwegaana. Mukafunye bulungi bannange abantu b'e Sheema? Bw'otwegaana, naffe tukola ki? Kubanga in Luganda we have a saying, munno mu kabi Si bwe kiri? Kaakati bwe tunaamala, kati tuli mu kutuuyana na bululu, bwe tunaamala okuyitamu nga ate obadde osimbye ekkuuli, ng'olyoka ogamba nti, Bannange, mbadde nammwe okumala ebbanga ddene eryawa. Abarikukunda NRM nibagyendera aha mateeka ga NRM, waaba otarikugagyenderaho orugemu kandi naimwe abamemba ba NRM mureebe ngu omuntu nk'ogwe timwamuheereza eibeere. Na bwanyima bashutamiise orukiiko n'abetsimbirweho nka ba Independents ahu bamwe baababingire omu ntebe z'ekibiina beebembeirwe omuny'eishengyero ahabwa Sheema South, Professor Elijah Mushemeza obaire chairman w'abagurusi omu NRM structures batyo bakataho George Tumusiime kuba niwe yaamuza omu bigyere ahabw'okugira ngu Mushemeza ayetsimbire nka Independent. Omugandi omuny'eishengyero-kazi ahabwa Mutoma disiturikiti, Juliet Agashabashisha agambiire abateezi b'akaruuru omu disiturikiti ya Mutoma ngu barekye kweba ebi abakoreire. Juliet agambiire ebi nyomwabazyo obu abaire naronda obushagiki omu gomborora ya Nyakizinga. Nyakizinga nkaruga naaza aha floor of parliament naabagira nti Nyakizinga teine ishomero rya gavumenti, teine eirwariro rya gavumenti, teine mashanyarazi, teine maizi, nti mbwenu nanye nkabihayo akashuba nakashuba maana okabiha, nti bahandiikire lisiti nibenda ngu bagaruke Ntungamo district, eh tibatiina. Mumusindikye gye emyaka etaano endiijo ayongyerereho nainga azimariire atandikye ezindi. Kwonka mwasindikayo omusya naija kutandikira busya. Tihariho muruka ogu ntatairemu esente emitwaro atano, ahu mbaire ninshanga bari baingi nk'aba muti mbateekamu miriyoni. Disiturikiti yoona eya Mitooma ntaire omu bibiina 95. Abantu enshonga ezi bazigambireho. Kwonka hati Juliet naanye niiza, niiza kukuhagira. Agira ati, Ninteekwa kutaaha omu ka yangye ei ntwire nindyamu. Gashaka Mike Atwakiire.